tulud-kulud kirja. Kas sinul on juhtunud nii, et enne palgapäeva on pangakontol tühjus ja sagedamini, kui sulle meeldib ning sul pole aimugi, kuhu raha kadus? Ja võib-olla on just siis seda raha vaja mõneks tähtsamaks ostuks. Üks lahendusi sellisele murele on lihtne ja kõigile jõukohane, ükskõik kui palju või vähe sul raha on. Kirjuta oma tulud ja kulud üles. Nii saad täpselt teada, kust ja kui palju laekub raha sinu rahakotti. Ja sama tähtis on teada, millele ja kui palju raha kulub. Tulemusena tekib arusaam, millele kulub liiga palju. Tulude ja kulude kirjapanek on esimene samm selleks, kui tahad oma rahaga igapäevaselt paremini majandada ja viia ellu tähtsaid unistusi. See võib olla uue kodu ost, pikem puhkusereis või laste toetamine. Sama tähtis on selle tulemusena tekkiv kindlustunne, mida korras rahaasjad sulle annavad. Kuidas seda siis täpsemalt teha? Üks lihtsamaid võimalusi on laadida oma nutitelefoni tulude-kulude kirjapanemist hõlbustav äpp, näiteks Moneyfy, Moneylover või Spendi. Nii saad kerge vaevaga iga kulutuse kiiresti üles märkida vastavalt teemale. Näiteks põhikulud, toit, majapidamine, transport, ravimid, riided, meelelahutus ja eluasemekulud. Piirdu esialgu näiteks kuni 10 kategooriaga, et saada ülevaade, kuhu raha igal kuul kaob. Hiljem saad mõnda kategooriat ka täpsemalt jälgida. Näiteks palju kulub kohvikust kaasa ostetud kohvile või spetsiifilisemalt konkreetsele hobile. Alustada saab kas või 1 kuuga. Samas on hea jälgida tulude ja kulude muutumist mitme kuu vältel, sest kulutuste kirjapanemine 1 kuus, näiteks detsembris, ei anna kindlasti õiget pilti igapäevasest ostukäitumisest. Aasta lõikes võivad kulud erinevatel kuudel kõikuda ja olla väga erinevad. Kasuks tuleb ka suuremaid kulutusi ette planeerida aasta lõikes, näiteks sünnipäevad, jõulud või puhkusereisid. Tulude poolel pane kirja palga kõrval ka näiteks lastetoetused ja muu lisaraha. Aasta jooksul võib lisanduda ka näiteks ühekordne kingiraha või tulumaksu tagastus. Tulusid-kulusid saab jälgida ka muul moel. Näiteks pakuvad mõned pangad automaatlahendusi, võimalus on kokku panna oma Exceli tabel või kasutada paberipliiatsit. Leia endale sobiv. Kui suurem pilt juba ees, aitab motivatsiooni säilitada konkreetsele kulugrupile eesmärgi püstitamine. Näiteks, et kuus keskmiselt võiks toidule kuluda nii mitu eurot. Kuu lõpus on põnev avastada, kas suutsid eesmärgi täita ning kui mitte, siis mõelda põhjustele, miks sedapuhku see ei õnnestunud. Kas järgmine kuu võiks see õnnestuda? Vaata edasi järgmisest videost, kuidas kirja pandud tulusid-kulusid analüüsida. Uuri lisaks.